juga. Iya, kenal juga ya, ya, begini. Ini juga ini. Ah, iya, iya, iya. Tapi awak semua tadi di apa, di gunung? Kan sama ya. Kita kerina, o nande bapa mulia, pulung metunggung, arihta pe ola rayu. Si nguda denga ras si metua. Bale, bale. Nampe rejeki bagi. Ini malem ate. Dipersilakan man Bapak Kepala Daerahta kerna perkundul ras rombongan kerina. Bale, bale. Mejuah-juah kita kerina. Siap, siap. Tabo. Rap. Rap. Tabo. Mejuah-juah kita kerina. Jadi i jenda lit pe tata tertib si ilakoken gundari, e me kap, pertama lebe kata sambutan i bas protokol nari, si peduaken kata sambutan i bas kepala desa, tokoh masyarakat i Kuta Galoh, ras Muspika, radu nangkih kam kari, peganci-ganci kam kari erbelas. Si peteluken kata sambuten i bas Bapak Bupati nari. I bas si enda kari iarapken kami Pak Bupati ras wakilna nangkih kam duana. Je kari mungkin lit kari acara iban panitia. Jage kari penandatanganan prasasti los Desa Kuta Galoh. E maka kari kata sambuten i bas Bapak Bupati nari. Dung kari si enda, Bupati beserta rombongan nangkih kari kerina nari bersama. I ja i bas lias ras perkuah atena, banci denga kita pulung i bas los Kuta Kalo enda, ikut pe ras kerina rombongan Bapakta Bupati i bas Kabanjahe nari, i bas kabupaten nari, bage pe i bas kerina keluarga Kuta Kalo enda si lit i darat nari pe banci kita ipejumpaken i bas wari si sendah enda. Patut kita ermeriah ukur janah bersyukur man Dibata si la ersibar kuasana. Jadi kami i jenda i bas gelar pemerintahen si lit i bas Kuta Kalo enda mengucapken selamat datang man Bapak Bupati beserta kerina rombongan si ikut ndai i bas kabupaten nari, bage pe ras rombongan Bapak Camat si lit i bas kecamatan nari. Enda kami tuhu-tuhu meriah kal ukur kami i bas wari si sendah, erkiteken nterem kam ndai banci idah kami pejabat daerah enda si banci hadir i bas ngikuti perayaan pesta tahun i bas Kuta Kalo enda, bage pe ras kesediaan Bapak Bupati guna ngeresmiken los kuta kami, Kuta Kalo enda. Jadi, i jenda man bandu kerina rombongan. Melala ndai kekurangen mungkin i bas pengalo-ngalo kami. Enda tuhu-tuhu mindo maaf kami. Ban riahna ukur kami nge enda ndai, ntah kurang uga gia ndai kapndu, tapi kami meriah kal ndai ukur kami, kam enggo seh i jenda. Jadi, adi lit gia ndai kekurangen ibahan kami kerina pemerintahen bage pe ras BPD bage pe ras panitia, enda mindo maaf kami sebesar-besarna. Enda labo ras tokoh masyarakat. Jadi, ning kami mbera-mbera i bas wari si sendah, i bas keriahenta enda, enda tuhu-tuhu lah min peteguh persadanta kerina si lit i bas kuta enda, i bas lako ngerayaken kerja tahun enda, ras rusurna lah kita sitedehen sada ras debanna, alu bage ras semangatna kita rusur mbangun kutanta enda. Jadi kami pe labo beluh ngerana, enda bujur ras mejuah-juah. Kami masyarakat Kuta Galoh, man kam pemerintahan kami, khususnya Pak Bupati. I ja i bas tahun si lewat, si lit los si enggo pala-palai kami, ibangun kami, ibangun sangkep nggeluh Tarigan mergana i bas taneh Kuta Galoh, kerina anak Kuta Galoh, los enda enggo ndekah. Tapi terketuk kepe pusuh i bas kam pemerintahen, makana los enda iganti, ibangun alu mejile. I bas si enda kami masyarakat i Kuta Galoh enda ngataken bujur mbue man bandu pemerintahen. Sebab enggo ibangunndu los Kuta Galoh enda alu cukup megah. I bas 2 tahun si lewat enggo ipenangkih pemerintah lau, tapi lau enda inin kami kurang cukup denga. Sada enda pagi iarapken kami i bas pemerintahan desa nari, makana pagi min iajukenndu ka, gelah banci min tergalangen. Si enggo pernah cakapken kami ras impal kami, waktu si e ia Sekda Makmur Ginting, ras Insinyur Amri Tarigan, bage pe Insinyur Amin Kaban. Maka lau Bengap enda datas si penangkih min, maka banci siban lau nangkih, alu bage dengan luas areal yang sedikit, anak Kuta Galoh banci hidup dengan makmur. Nah, jadi si enda kap kami sada hal si penting. Enda ilaporken kami sada hal si penting kap kami. Mungkin pagi Pak Amri Tarigan, anggota DPR, ya, banci ka nge enda Kam ercakap-cakap kerna ia ahlina ka bas bidang sada waktu e. Si hamati kami, Bapak Bupati Karo, si hamati kami, Ibu Wakil Bupati Karo, si hamati kami, Bapak Kapolres atau yang mewakili, Bapak Dandim atau yang mewakili, yang kami hormati para pimpinan SKPD yang hadir pada kesempatan ini, si hamati kami para Muspika Kecamatan Tiga Binanga, Kepala Desa Kuta Galuh, Ketua BPD, janah si kelengi kami kam kerina masyarakat Desa Kuta Galuh. Pertama-tama, bujur ninta man Tuhan, banci denga kita pulung i los Kuta Galuh enda dalam keadaan damai sejahtera. Bapak Bupati yang terhormat, selamat datang kami ucapkan di Desa Kuta Galuh. Meriah kal ukur kami, Pak Bupati. Banci kami pulung ras kam i bas berngi si sendah guna ngerayaken kerja tahun ras meresmiken los Kuta Galuh enda. Jadi i bas keriahen ukur kami kari, i jenda enggo ibangun los Desa Kuta Galuh. Jadi bas kesempatan kari, maka Bapak Bupati bersedia untuk meresmiken los kami enda. Janah man bandu kerina masyarakat Desa Kuta Galuh, selamat kerja tahun ning kami man bandu kerina, selamat memasuki los si mbaru enda. Janah man panitia, ikataken kami melala bujur, i ja enggo dengan susah payah kam bentuk acara enda. Mindo kami maka ras-ras kari kita njagasa acaranta enda, gendangta enda gelah aman kerina. Kuakap enda ngenca banci kisipeseh bas kesempatan enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Iya. Iya. Iya, cinder kam lebe anak kami je. Sehat-sehat kam katawari paksa pe. E me arapen kami. Adi nilainya sekailah kap nduena. Tapi pusuh ras perten kami masyarakat Kuta Galuh, mereken enda tujun kami endam. Makana kam ndalanken roda pemerintahen i bas tanah Karo enda. Sukses. Mejuah-juah. Kam si nihamati kami, si pe la kam erndobah, si manteki Kuta Galuh enda Tarigan mergana. Si pemena sikataken bujur man Dibata, i ja lias atena jam berngi enda kita banci pulung bas los ntah jambur si mbaru enda, si enggo ibangun seh kal megahna bas tengah Kuta Galuh enda. Kami, pemerintah Kabupaten Karo, ras rombongen ndai ikut Wakil Bupati, arah Kapolres nari pe ikut, arah Dandim nari pe ikut. Bage ka pe staf bas kantor nari, staf asisten, Bapak piga-piga Kepala SKPD, ngucapken selamat kerja tahun man kam, keluarga besar Kuta Galuh, man kam si manteki kuta, bage ka pe tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat, i ja ndai kam enggo erbelas bas jambur enda, nuriken ukurndu, maka kami pe pemerintah Kabupaten Karo sangat terkesan bas penuri-nurindu ndai, khususna mengenai jambur enda si enggo dung. Barangkali untuk Desa Kuta Galuh enda, lenga bo kuakap seh 1 desa 1 miliar untuk 1 tahun. Tapi enda barangkali iwujudken nge enda terus, lenga pe kari seh, aminna gia kari ndeher ku 1 miliar. Maka untuk mempergunaken dana desa si enggo dung enda jambur, maka pergunakenndu ka ku si deban. Iarapken kami arah pemerintah nari maka menggunaken dana desa enda kam arih-arih bas jamburta enda. Sebab mempergunaken dana enda harus musyawarah. Ula kari jadi masalah, jadi urusunta kari ku kantor polisi. Aku tek aku penggunan dana desa enda pe marenda maka jambur ibenaken arah runggundu nge. E maka untuk ku depanna pe kari kai programndu arih-arih kam, apakah kari nangkih lau arah lau Bengap nari, adi la kin kari kam mampu, arihken ka banci ku pemerintah daerah gelah sampati kami. E maka man kam Bapak Asisten ndai enggo nuri-nuri tokoh adat, tokoh masyarakatta, maka arah lau Bengap enda banci nangkih nina terus ku kuta enda seh ku gunung ras debanna, coba kari kataken man Bapeda, gelah isurpeina, adi banci tahun enda kin derek, je kalah ikerjaken. Gelah lit dalan-dalanta ka pagi ras kenari ka ku kuta enda. Terlebih-lebih, anggota DPR pe lit kang jenda Bapak Amri Tarigan, bage ka pe Kepala Bapeda pe banci kang kataken arah kuta enda nari kang, emkapken Mulyanta Tarigan. E maka sedih kal siakap. Ia kepala je la bangunna kutana, e ula kerja di juru. Megati kukataken man kam kerina si kepala-kepala SKPD, kutandu lebe bangun ningku. Ula kerna keren jabat kari lebe mesera bangun se. E maka tolong Bapak Asisten kataken kari man Bapeda, gelah dalam waktu dekat enda nena lau ah ndai, babana ras peu, sebab bas rumah ningen si penting kal emkapken lau. Adi la lit lau, lo tuhu e. Labo tuhu adi la lit lau bas rumah. E maka si vital lau. Tolong sekali nari man asisten, ya, gelah Bapak Mulyanta surpeina ku jenda. Ja kari kurangna je kalah si rasken, si arih-arihken, bas jambur enda cakapkenca. Bage pe selanjutna mengenai pupuk ras debanna. Adi masalah teknis pupuk aku labo kueteh kal. Hanya saja kari Dinas Pertanian ras Bapelu, coba kari monitorna ku kutandu enda, apakah bas sinuan-sinuan enda bas jaung ras debanna perlu kita pupuk je la lit. Mudah-mudahan la lit si pertakin je. Maka kawalndu kam BPD ras kepala desa, ikawalndu mengenai e ula kari lit si la beres. Mela kal kita sanga nuan ningen la lit pupuk. Sanga la perlu pupuk, je mbue pupuk. Berarti lit si la sehat. Lit si la sehat, harus siberantas kam kerina masyarakat Kuta Galuh. Ikut berpartisipasi, kawal. Apai si main-main lit je bapak polisi je. Mis kari tangkapna. E maka i samping si e, sieteh kepala desata gundari pejabat sementara. Sanga sosialisasi arah pemerintah daerah maka ilaksanaken bulan 10. E maka lit rencana arah pemerintah, e pe tergantung kam kang enda si bas kuta, adi banci min, adi calon kepala desa pagi, lit min pernyatanna la ia nggit erjudi, la ia nggit narkoba, HIV AIDS ras debanna. Banna surat pernyatanna, adi enggo kari terpilih, kunekenca lit, harus tangkapkenna. Adi la tangkap, pecat ia. Bage ban, copot ia nina. Saya siap dicopot apabila ada judi di kampung saya nina. Meriah ukurta. Jadi ulanai pagi reh Jakarta, Medan nari, lit kenca judi, narkoba, HIV AIDS, bupati la beres. Bupati la beres, kuang ateku. E maka ras kita, mulai pemerintah daerah nari ras masyarakat, gandengan tangan kita sikawal kutata nake. Alai tersada, adi kami ncas kakak e dua-dua, lo kami mampu. Ala ras kam kerina. E maka tolong camat enda mengenai pemilihan kepala desa, sosialisasi kam, gelah siban jenda tanah Kuta Galuh enda jadi corong ia, bahwa jenda kuta si bersih, sesuai bagi jambur tadi, jambur bersih kelidah e. E seh kal jilene, kalah si bas tiga. Ula sia-siaken. Kadang-kadang memeliharana seh kal serana, mbangun semsuna nake. Memelihara sa masku pagi enggo ka kotoren sinapui la lit ras debanna. Ai ikawallah, enda enggo lit dana desa kari, beluh-beluh kam, ya, rapatkenndu, asakai ban napui jambur enda nin, banlah je, banlah si ngurusna nake. Ula kari, buka kari binatang kai kerina je kotoren bage, jambur ningen e ndungi masalah. Masalah si mate-mate, masalah kuta, si erjabu. Jambur inganna arih-arih, je inganna suci, sakral. La banci main-main je. Labo banci ingan erdadu, erjudi, ula kuidah jambur ingan erdadu, erjudi. Merawa nenek moyangta, banna sanga jambur je ncakapken masalah. E maka sijaga marwah jamburta enda, ula sia-siaken, ula kari kena tak kualat ita pagi. Melala situhuna ate kukataken, aku kuidah enggo tawa-tawa Abang Keleng, ula soko atene. E maka, enda labo akhir aku reh ku kuta enda, adi kune kari ntah survei ntah terwujud kari lau ende, jumpa ka kita. Sebab adi mbangun nin meriah kal kuakap. E maka ras kita, ya. Ras kita kerina. Ma setuju kita, e? E maka la kukuriken ngeranenku, tali ka arah kakak, arah wakil kari ya kan nambahisa. Ende kam kak. Perlebe kataken kami selamat man banta sekali nari i bas peresmian jambur enda. Tuhu-tuhu mejile jamburta enda. Tapi bage kata Pak Bupati, membangunnya mungkin lebih gampang daripada untuk mempertahankan kebersihannya. Jadi bas enda, la kami mbue ngerana, hanya kataken kami man banta. Makana sirawat jamburta enda, lit kamar mandina, kamar mandina bersih. Gelahna reh tamunta ku kamar mandi ia, la ia mundur ngulihi. Tapi ia merasa nyaman i bas inganta enda, e lebe si pemena. Si peduaken, kami 2 bulan denga ilantik jadi wakil bupati ras bupati. Pak Bupati enggo ndekah jadi bupati, aku jadi wakil bupati baru 2 bulan. Jadi bas enda kami ngataken bujur man bandu, i bas kam enggo milih kami. E maka si peteluken, pindoken kami man banta, pengurus masyarakat, bage pe ras kepala desa. Makana min kutanta enda ula gersang, dalam arti, lit min kayu itanem i bas kuta enda. Makana i jenda ibahan kami sada peraturen, emkapken makana setiap kalak erjabu harus nanam kayu lima batang. Soal i ja inganna, enda pagi arihken kena ras kepala desa. Alo nanem kayu lima batang sada kalak erjabu, mungkin lit 10 kalak sada tahun, mungkin enggo 50 batang tertanam. Alu bage maka penghijauan i kutanta enda pe jadi indah, segar, dan nyaman. Enda me kuakap sitik, bujur ras mejuah-juah man banta, selamat erkerja tahun kita i bas wari si sendah, ras mudah-mudahan untuk wari ke depanna pagi kutanta enda lebih baik dan lebih indah dan lebih nyaman. Bujur ras mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama, kuucapken selamat man bandu anak Kuta Galoh atas peresmian los kutanta enda. Bujur ninta man Bapak Bupati ras Ibu Wakil Bupati, aku sebagai wakil rakyat Dapil 4, aku mbarenda jenda melala soraku, Pak Bupati. Jadi aku juga ikut ambil bagian dengan program Bapak Bupati tadi dalam pengesahan. Kalau ada nanti yang mau disahkan, Pak Bupati, pasti saya duluan yang berjuang untuk Desa Kuta Galoh. Jadi ndai mungkin Pak Bupati ngerana masalah lau. Memang tuhu kata Bapak Bupati, adi nggeluh kita pasti utama lau si pentingna. Jadi bujur sekali nari Pak Bupati, enggo peduli kam dengan Kuta Galoh enda, enda me kutata Pak Bupati. Jadi aku kuakap labo nggedang ngerana. Selamat man bandu kerina, selamat kerja tahun. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Aku pe la gedang ngerana, kusampaikan bahwa mari kita dukung aturan pemerintah yang saat ini sedang berjalan semua dengan tertib. Dengan terbangunnya los enda, situasi ndai enggo kataken Pak Bupati, mari kita pelihara dengan baik. Izin Pak Bupati, kebetulan saya juga warga Kuta Galuh yang jabatan saya Kabag Polres Tanah Karo, sangat-sangat senang dengan pelaksanaan kegiatan ini, apalagi didukung Pak Bupati dan Ibu Bupati. Sekali lagi, mari kita support Pak Bupati dan Ibu Bupati, pemerintah daerah Tanah Karo, apapun situasi desa kita, kita sampaikan kepada beliau. Setuju? Setuju. Adi bage bujur mejuah-juah man banta kerina. Iya, tepuk tangan. Iya, si diberu coba siapken. Enda beru Sembiring buat. Enggo dage bage, bapa nande turang karina si pulung si la erndubah si la erpilih. I ja i bas berenginna si sendah, katikana wari menahang wari si mehuli. Enggo silaksanaken peresmian jambur Kuta Galuh enda. Enggo iresmiken Bapak Bupatinta, Brahmana mergana, ras wakilna beru nande beru Bayang. E maka jenda meriah kerina ukur anak Kuta Galuh enda. I bas kerehenndu Sembiring mergana ras nande Bayang e. Gelah sekula serasilah pepagi makeken jambur enda. Tambah kinirsadan arihna bas kuta enda karinana. E maka i bas kerehenndu pe bas ku berngin enda. Cukup meriah kerina ukur anak Kuta Galuh enda. Selamat datang man bandu Bapa kami Bupati, bage pe ras wakilna, ras temanna sedalanen karina. Jagia lebih kurangna bas pengalo-ngalo panitia, ola tama sangkut ukur. Mbera-mbera lulitna pagi jambur enda, reh termurmurna gelar Kuta Galuh enda ku kahe-kahe kolu-kolu. Termurmur ku si reh bertengna, bage man bandu Bapa kami Bupati. Gelah kam pe mejuah-juah ndalanken tugasndu jenda nari terus ku pudi. Masin kata ni belasndu ngata rayat si rulau karinana. Ras sepuh kata pedah ajarndu nandangi rayat si rulau. Mejuah-juah cawir metua ola bangger-bangger. Beru Bayang e pe pagi seh sura-surana. Cawir metua ola bangger-bangger nande Bayang e. E maka bagem man bandu pe beru Tarigan anggota dewan. Tambah warina tambah rejeki dola dagingndu jenda nari terus ku pudi. Selamat kam ndalanken tugasndu segedang-gedang wari, gelah seh sura-surandu pasu-pasu Dibata nande Tigan. Bage-bagem totoh pasu-pasuku man bandu serjabaten kami, salihken kula guna si deban, gelah rende ka beru Sembiring e ngende-ngendei Bapa Bupati. Deh. Nde gotong royong bapa nande si kita ndube, pesikapsa kutanta maka tembe. Mari dage bapa nande, mari dage turang senina, bergotong royong kerina, gelah lampas dahinta timbas, mejile kuta Galuh enda. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayu. Adi gotong royong bapa nande ola pertewas. Adi pertewas la kal banci belang bekas. Mari dage bapa nande, mari dage turang senina, bergotong royong kerina, gelah lampas dahinta timbas, maju kuta Galuh enda. Gelah lampas dahinta timbas ari, ola nai rayu. Gotong royong, gotong royong, gotong royong bapa nande gotong royong. Ola lit dahinta serung, tupung wari gotong royong. Gelah lampas dahinta timbas, maju kutanta. Gelah lampas dahinta timbas, seh kerina sura-suranta. Salu gotong royong maka seh sura-surana ke. Ea, odakken lebe. Ma bage Pak Bupati. Man kam panitia, cuba aturkenndu nande Aron, Bapa Aron atau piga-piga Aron, cinder jenda erbaris bagi si enda. Sebab dung landek, rombongan Bupati mindo maaf ia, la ia sempat ndedah, lawes tena terus. Sebab pagi pe tugas denga ka ia. Perwakilen Bapa Aron, nande Aron, atau si mantep, piga-piga, erbaris kam jenda, enda me si mewakili anak Kuta Galoh. Bapa Mulia. Ikutken tuah sangap kerina nangtang si ngala-ngala. Rikutken tuah sangap kerina nangtang si ngala-ngala. Bujur, ya. Ya, bujur. Man bandu protokol adat. Anak beru kuta, ndi aturkenndu kerina seterusna. Panitia, ndi.